sara Tripura ni chini Adibasi jonogosti no bibranto khaina chesta khaikha, kintu tini ei Khumulwngo mo stadium kupulung hajaro borok phaiwi phunuk rikha na Tripura ni Adibasi jonogosti, indigenous people, bini songram, bini manthai nana phaijago, bo kuno kuno kiriya, bo agoknai na agoknai, bo lama swkang himnai himnai. Kuno kuno media, electronic, TV channel, print media, potro potrika rok emon ko saka, IPFT ostitto biponno, IPFT ni sotta biponno. Kuno kuno political party ni neta mo saka, আর বেশি দিন নয়, IPFT নিশ্চিহ্ন হয়ে যাচ্ছে। Ang tini bono ahban khaio, jara Tripura ni birodita khainai no, jara party no birodita khainai no, jara party no chajakya wngwi, chini sinno bani khaina bagwi, chini pura akromon khainai rokno, tini phai nai phaidi, Khumulwngo, aboni uttor tamo? Kokborok no Eighth Schedule o Roman script bai abono karjokor khaina bagwi Parliament o bill tubnani, jeta Rajya Sarkar Cabinet o approve khaiwi abo Home Minister no horkha. Home Minister horkha.